YouTube a Dingpui. A lam tung a hung kai rek ni naw ni mu thang tu ko, ka thang rek ni naw ni. A zawna, sim ro, zawna. Wow, hura, DPI thang ding, wow. Tuna la tawla hung thawk. Ṭawngṭaina la nei ta maw? Aya sun fakala. Ui, a zak in pai kan tak ti. Ui, pakhat kan hung vui vang a nih. An in pa kho. Ka ti ke ki dem me la huna ti mo. A zang ta lo ma ti ngam na. Hi pasalṭha pakhat. Hi hi pasalṭha laia changtupa tak a nih. Khi hai khi mipui. Dam chen che ngai ta. Kan chu. Ka lo ka rem naw ding a na, an lo inkhawm khawm an thei, an lo inkhawm naw khawm an thei a. Amiruokchu, mi bawm dang dang ei lo nina khan in e sel thil khawm ni ngai thei an nih. Lei khan lai chu dam chen che ngai ta. Si siem bek bek lo an. Thaw tieng khan ei ri si ding le. Nawk sin la. A lawmna voi ka zuk kap. Papan, ṭan ang deu a dik siem a. Hi voi zan an thawk khan beiseina tam tak hai ei nei a. Ei ruoi ṭhe dan hai. Ei dik thu hai kan Pathien kuoma ei thlen a. Pathien kuomin tam takin ei hriet a. Hallelujah, hai sengin voi chu. Ei ram va hai tin. Ei ti thu sam chun. A lien a lien ni sien ei hang nuom hlak a. Hmasa khawm. Amiruokchu ei chang tawk a. Ei dun awi a Pathien a ni sien, ei ni sien ta. A kaptuhai tak an la um naw a chu. Ti angin. Nei a ba zuk te tawl ro. Ram va ka fia zuk te tawl ro. Hmangaitu Lalpa kan Pathien. Nangin kan hriet naw khawmin. Keinin, ei khawm thaw thei kan nei naw khawmin. Nangin kan ta ding dam, kan khawsak dan ding dam, kan fak ding kan dawn dinghai chenin thlarau le taksa nangman i mi ṭhangpui a, i mi pek a nih ti kan hrietin, lawmum ropui kan tiin i kuoma lawmthu kan hang hril che. Hi rama mihai, ramsa kan ni vai sawr khawm ni lo, muol tin muol tanga hla hla taka fehai khawm ni sien la, voituk keini ICI kohranin kan ruoihai lo tlawm niin kan lo ti si na chu a. I kuomahai khawm kan lo intun a, kan ṭawngbauhai khawmin kan suklang a, kan beisei ang taka a lien le Lalpa ropui tak hmu zo naw inlang khawm kan chan tawk i mi pekin kan lawm a, lawmthu kan hang hril che a nih. Hieng ramsa hrat tak elhai kan kuta i mi pek hi Lalpa, kum thar lawmna tarik ni 3-na a dinga lungril kan hang siemhai hi ropui taka taksa tieng le thlarau tienghai malsawmna ruoihai mi ṭhe pek a, mi a chin taka inthawka lien tak chena thlarau tieng khawm malsawmna tam tak kan dawng theina dinga nangin kan hma kan hnung mi dalin ṭawng suol lo ding le, hril suol lo ding le, thaw suol lo dingin kan hmurhai, kan leihai Lalpa nangman mi khar pek la, i dit zawng thawna ding le i hming chawimawina dingin kan hmur le kan leihai mi hmang lem dingin kan ngen che a nih. Hieng kut hrat taka ram suoktuhai malsawmna i pek hi kohranhai ta dinga an pek dawkana, chuleiin i kuoma lawmthu kan hang hril bawk che a nih. Anni khawm Lalpa hratna, hriselna, Lalpa neka tam lemhai, Lalpa lien lemhai, ropui lemhai malsawmna tam taka thuoiin enkawl dingin kan ngen che a. Chun Lalpa, insukpal theina laka mi tam tak hriem le insukpalnahai an tuok zing laia keini Lalpa i kohranhai hriet phak lo ni inlang khawm, vawisun chen hin nangma hrietna le mi thuoina kan hang dawng lawmum le ropui kan tiin i kuoma lawmthu kan hang hril bawk che a nih. I naupanghai in tieng panpui ding an ti a, an fena lampuihai khawm ni sien la, chahai kuta lut khawm ni sien la, iengkim nanga ropuina hung ni theina dinga mal mi sawm pek thar dingin, chuonghai chu hming ropui dingin i sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan ti che. Amen. An pasalṭha pa silai kap hi a inlai. Awt. Zomi! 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 Hi ta! Silai thinsang pe ro, upa pa lawmna kap ve ding kha. Tarik 2-na, 3 chen program ei siem kha. A ruoi ka siem kha. Eini, ana chu Pathien. Lawmthu le a chung zinga tarik ni chung kha Pathien ni. 2021 Pathien ni tak ding a nih. Chu, chen thei siem a na. Ruoi khawm ei thei ding a nih. Pathien zar a nih. Ti kha. Lawmthu ni sien la chun program kha ei tieng khan lengkhawm khawm man tum ei ta sawt naw khawmin. Dar 3-a tawp ding khan maw. A ni na, a la ṭhuoi ṭhuoi khan khan buoi khawm hang nawn la, thaw veng veng khan. Lengkhawm kha. Lo tan nga na ta na. Pathien kuoma lawmthu hril ei ta chun. Chai ko man ka cham chunga chai. Chai ka ti le. Mi hmangaitu kan Pa chung vana mi. Chun 2021 tarik 2 ni ṭhuoi chunga program kan siem a nangma ringchan. Hunai kan hmu thei thei a chu ba kha. Keini siemna khel kai kan ngaituo phak ba kai ti ka chan Pathien chunga kan siem. Nangman a thu le hla rawngbawlna kan neina khela, taksa tieng khawm, ruoihai kan hmu theina khela, zinga hin chen khawm nangman ramsa i sukha mi hai, tang chu ka tlangval hai chu ka, i mi hlan nawk lem tang lo, lem lawmthu kan hril che. Amen. Ka pa khawm nangman malsawmna tam taka hmu thei ding kan ngen che. Tlangval sawl hai po po suk ko na vel lo, va nangman mi veng hin lei khawm lawmthu kan hril che. Isa hi ropuina ding kan hlan a nih. Zinga program bo chu na reng a lo so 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 kan khawm lawmthu la. Nangma chibai buk a inthing taka chawimawi dinga, thlarau le taksa malsawmna mi chawi thar dingin. I ropui ding ni sien la kan suol palung dawk kum ngaidam dingin. Chuonga chun sandamtu Lalpa Isu hmingin kan ni che. Le chu chai ko.